Эжваса коми культура шӧринын восьтісны республикаын медводдза сідз шусяна интерактивнӧй музей. Буретш татшӧмӧн вӧлі комияслӧн оланін. Со тані ыджыд пач, а мышкас пӧлать. Тані турунӧн тӧртӧм узьланін, татшӧм пач сьӧрас узьлісны водзті. Тайӧ жырйын ставыс лӧсьӧдӧма дзик сідзи, кыдзи вӧлі важысянь комияслӧн керкаын. Челядь локтасны, вермасны татӧнсӧ ворсны миянкӧд. Велӧдчасны воддза моз тэчны пачӧ, сюйны пачӧ пес. А пестӧ кыдзи тэчлісны водзынтӧ? Быттьӧ струба тэчӧны пессьыс. И челядь кутасны уже тӧдны нин, кыдзи ломтылісны, кыдзи тэчлісны особӧй методӧн, особӧй технологияӧн пессӧ. Ухват отсӧгӧн пачӧ чугунок. Тайӧ абу кокньыд, ачыс чугуныс сьӧкыд, сійӧ и ухватнад тӧдмӧдам, и ухваттӧ кутыштасны, и чугунокыдкӧд тӧдмасясны, потому что уна керкаын на абу чугунокыд. Ӧні быд воысь вермас и видзӧдлыны, и пырӧдчывны комияслӧн оласногӧ. А со тані гӧрд пельӧс. Уліас быд кӧзяйкалӧн куйліс меддона торйыс — видзӧгъяс, ичӧтик аканьяс. Тані видзлісны оберегъяс, аканьяс, то кутшӧм мича аканьяс вӧчлісны, баситлісны, гӧрд ленточкаӧн гартлывлісны крест-накрест, сы вылӧ особӧй методӧн вӧчӧны тайӧ оберег кукласӧ. Синтӧм, вомтӧм, ныртӧм, чужӧмтӧм, безликӧй куклаяс вӧліны. Тайӧ куклаяснас вӧлі ворсны оз позь. Тайӧ вӧлі кыдз оберег, видзлісны гӧрд пельӧсын, козьнавлісны ыджыд гажъяс дырйи, праздникъяс дырйи оберегъяссӧ, аканьяссӧ лэптылісны, пуктылісны енув пельӧсӧ, а ӧбед бӧрти бӧр аканьястӧ уберитлісны, дзеблісны пыдӧ-пыдӧ, дзеблісны и бӧр пуктылісны енув пельӧсӧ. А со тайӧ пельӧсын ӧшалӧ коми аньлӧн паськӧм. Быдӧн вермас тшӧтш и пасьтавлыны сарапан партук, да видлыны кыскавны вурун, да шӧрт печкыны. Чайтсьӧ, талунъя гежӧд том морт тӧдӧ, кыдзи кутны киас чӧрссӧ. Здравствуйте. Здравствуйте. Проходите, смотрите. Дальше, дальше, возле печи. Видза корам пыдди пуктана гӧсьтъясӧс, корам ми тіянӧс миян гӧрд пельӧсӧ видзлыны чӧскыд сур да юмов кӧвдум. Комияс вӧлі эскӧны, мед овны озыра да некод эз вомдзав, выль керка лэптігӧн медводдза да мӧд кер костас пельӧсъясӧ колӧ тэчны шыдӧс, сьӧм, кӧрттор. Талунъя гӧсьтъяс тшӧтш видзӧгъяс тэчисны выльӧн восьтӧм керка пельӧсъясӧ, мед и тайӧ коми керкаын олӧм лоӧ шуда да бур. Тайӧ мӧвпыс важӧн нин воліс и уджалысьяслы коми культура шӧринын, и Эжваса комияслы, и куим во сайын или нёль во сайын ми сійӧ пуктылім весиг резолюция конференция вылын. Но кор воӧдчис миян дорӧ, кыдзи висьталӧны, сьӧкыд лунъяс, ме эг нин чайт, мый миян сідзкӧ мыйкӧ вермас артмыны. Векӧтӧрӧ Эжва мыйӧнкӧ да торйӧдчӧ ставсьыс. И меным зэв нимкодь, мый бара первойысь Эжваын миян артмис сэтшӧм мича коми керка. И талун кор сеталісны пес ставныслы, меным талун сюрис мичлун. И вот татӧн зэв уна тор гижӧма: радлун, мичлун, гажалун, мед тайӧ ставыс, мый пескас гижӧма, мед тайӧ керкаас ставыс вӧлі. Такая коми-изба, она у нас впервые появилась в городе Сыктывкаре в рамках проекта по развитию туристической привлекательности нашей столицы. Чем мы, как столица Республики Коми, можем завлечь гостей нашей республики? Конечно, вот нашей народной, нашей традиционной культурой. Мы должны показать то, что выделяет Республику Коми из состава других республик Российской Федерации. Мы уникальны тем, что мы национальная Коми Республика. И показывать нашу культуру, поддерживать её, развивать её — это наша с вами прямая обязанность. Керка восьтӧмкӧд ӧттшӧтш тані нуӧдісны коми свадьба. Том гозъяыс кыпыда паныдалісны сьыланкывъясӧн. Том йӧз талун гижсьӧмаӧсь нин. Но комияслӧн кӧлысь водзын том гозъялы колӧ унатор венны. Медводз, дерт, колӧ вӧлі, мед бать-мам лэдзисны гӧтрасьны. Сэсся нуӧдісны ки орӧдӧм. Гозъялӧн батьяс сетӧны ӧта-мӧдлы ки, а жӧниклӧн мамыс найӧс торйӧдӧ. Приступая к угощению, отец невесты и жених, помолившись иконам, жали друг другу руки. Отец жениха и отец невесты после этого давали друг другу руки. А мать жениха разнимала. И вот тут-то состоялся сговор. Рукобитие наше удалось. Сэсся ныв бӧрдӧдчис. Колляліс ассьыс воддза олӧм. Любимыми, милыми сёстрами зачёсанная, боярами, милыми братьями расчёсанная. И с боями детьми, вот у меня первая работушка, с босыми ногами, с неумытым лицом, первыми беру зачётную косу. Том йӧз ӧта-мӧдлы, бать-мамъяслы да чоя-вокъяслы вайлісны козинъяс. Но а сэсся том мортлы вӧлі колӧ петкӧдлыны, кутшӧм сійӧ сяма. Сылы быть колӧ вӧлі кужны и пес дасьтыны, и семья вердны. Талун Виктор Латкинлы ковмис кыйсьӧм вылӧ шы лэчтыны. Аньлы колӧ вӧлі, дерт жӧ, керка видзны-чередитны, пусьыны, ва ваявны. Со и Анналы ковмис видлыны, кыдзи важӧн аньяс карнанын ас вылын ва кыскалісны. Анна, пройдись, пожалуйста, и покажи, как ты красиво ходишь, какая у тебя красивая походка. Обрядъяс Латкин гозъялы нуӧдісны том режиссёръяс. Найӧ неважӧн на уджалӧны Эжваса коми культура шӧринын. Нывъяс сӧмын на помалӧмаӧсь Сыктывкарса культура колледж. Тайӧ, позьӧ шуны, нывъяслӧн медводдза ыджыд проект. Сы кежлӧ найӧ вель дыр да тыр-бура дасьтысьӧмаӧсь. Конечно же, сыа материал дорас колӧ относитчыны зэв ёна серьёзнӧя, потому что разнӧй районын абу единӧй коми свадьба. Быд районын разнӧй кутшӧмкӧ, разнӧй частьяс. Кӧнкӧ вӧчисны рукобитиесӧ ӧти моз, мӧдлаын мӧд моз. Вот. Но медсӧ босьтім общӧй кутшӧмкӧ чертаяс. Кытӧн проходитіс и ӧтмозіс сватовство, и рукобитие. Не скажу, что это было легко, так как материал, вообще традиционная культура — это достаточно тонкий и сложный материал. Иногда можно что-то неверно истолковать и страшно ошибиться, так как могут быть знающие люди, они могут тебя подкорректировать. Всё-таки это нужно учитывать. Идея, что интересного, мне кажется, интересно то, что мы внесли немножко интерактива, чтобы люди не просто выслушали материал, но и сами на себе его прочувствовали. Мы подготовили причеты, частушки, чтобы гости сами их исполнили. И я думаю, это запомнится, останется в памяти. И обряды, они будут, может быть, увлекутся и даже начнут читать какую-то литературу. Ну или просто повеселятся и запомнят. Латкинъяс став мытшӧд венісны. Том йӧз кӧсйӧны тӧдмавны, кыдзи да мыйӧн олісны важӧн комияс, налӧн пӧль-пӧчьяс. Налы нимкодь восьтыны миян историялысь юкӧнъяс татшӧм ногӧн. Та вӧсна шӧринын уджалысьяс кутӧны лача, мый татшӧм гажъяс тані тшӧкыда кутасны мунны. Почему именно по коми традициям? Потому что решили, что действительно нашу вот коми, как бы это нельзя забывать, это история, которая не должна оставаться где-то в прошлом. Надо это развивать, поддерживать и в обязательном порядке. Мы чтим традиции, мы здесь живём, мы узнаём, нам это интересно. Мы будем углублять свои знания в дальнейшем. Тані кутасны нуӧдны верстьӧяслы да челядьлы коми культура да историялы сиӧм рытъяс. Мед быд мортлы вӧлі окота ветлыны нэмъяс сайӧ да ас киӧн видлыны мыйкӧ вӧчны. Кутыштны киын важ укват карнанъяс да дозмук. Мед кывны историялысь русӧ да кӧрсӧ. Эжваса коми культура шӧринын кутӧны лача, мый интерактивнӧй музейын пыр лоӧ йӧза. Ӧд татчӧс уджалысьяс кутасны мӧвпыштны выль гажъяс. А керка пыр кутас вежсьыны да тырны выль экспонатъясӧн. Мед эськӧ ньӧти воысьлы тані эз вӧв гажтӧм.